Sarampi ta un malesa viral ku ta hopi kontagioso i e ta transmití di hende pa hende hopi fásil i liher. Sarampi ta plama di hende pa hende via aire òf superfisie. Na momentu di tosa òf nister, droplets ta sali i ta keda sweef pa un rato den e aire, pa despues kai riba algun superfisie. Sarampi por okashoná komplikashonnan serio serka algun hende te asta morto. Segun datonan, un persona kontagiá ku sarampi por infektá diesinku pa binti persona na e mesun momento. Síntomanan ta inkluí keintura haltu, tosamentu, nanishi ta kore, por tin mancha blanku chikitu den e boka i un rash ku ta kuminsá na kara i ta plama pa e kurpa kompleto. Un persona ta infeksioso for di ora ku su síntomanan kuminsá, esaki ta kuatro dia promé ku e rash aparesé, te ku kuatro dia despues. Kon pa redusí e riesgo di transmití òf infektá ku sarampi? Tosa òf nister den papel. Tira e papel usá mesora den bari sushi. Laba man frekuentemente ku awa i habon i no kompartí kups, fòrki, serbète, paña òf kama. Si sarampi plama pa otro parti di kurpa manera pulmon òf serebro, komplikashonnan ku por surgi ta pulmonia, meningitis, ataka òf bira siego. Muchanan no vakuná, hende muhé na stado òf esnan ku un sistema inmunológiko débil ta esnan mas vulnerabel pa desaroyá komplikashonnan. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.